Nisenggipa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-na rimchaksotaia. Angni bimungan Tingkim M Sangma. Da·o na·simang niangenga Jekuni Sangma Official YouTube channel-ko. Da·alni tarik June 20, 2023. Da·o an·ching skanggipa koborko iano knairangchengna. Skanggipa kobor ian an·ching darangan ma·sigen ine anga ka·donga. An·chingni pamong Gripseng jean evangelist, uni Facebook account batanggipa jao hack ong·achim. Dake ong·engan ia account-o da·o adita photo sera bera dakgiparangko post ka·aniko niksona gita man·enga. Bia an·tangba an·tangni da·o Ripseng Koknil official Facebook page-o upload ka·aniko dakaha. Aro iani bidingo bia ge·sa FIR-koba ka·aha, ian jean Resubelpara Police Station-ni ning·o bia iani bidingo ge·sa case FIR-koba ka·aha. Uan na·simang sakantikon bia indake mol·molatenga, na·simangba report ka·e galpachina ia account-ko sexual report ka·e galchina gita bia sakantikon request ka·ata, na·simang bini Facebook page-o, official page-o nikna gita man·engen. Jean evangelist bini ge·sa account hack ong·achim, sera bera dako photo-rangko story-rang donaniko an·tangba nika. Angaba chanchiabade hacker-rang ong·gen aro hack ka·bana ine an·tangba indaken chanchia, indaken biaba Resubelpara Police Station-o iani bidingo FIR-ko ka·e donaha mo ripeng. Na·simangba mitamrangde nikenggen, indake dakaia mo. Hacker-rangde gimiknikon indaken dakaia ne. Hack ka·manjokode indaken sera bera dakgiparangko upload ka·e ro. Aro dingtang dingtang dakgiparangko indaken man·dikata, mandeko kra·chata mo. Jeba ong·china, ua an·chingni pamong Ripsengde ong·ja, iade hacker-rangsa ne, ine dakgipade na·simangba sakantian ma·sichakpabo, pamongba ine dakani chanchinaba donga, iade hacker-sa, dingtangmancha uade hacker ong·anigimin na·simang gipin dake chanchinabe. Biaba iani bidingo ge·sa case FIR-ko aro na·simang sakantio bia report ka·e galpachina gitaba mol·molatenga. Dakemung an·ching da·o gnigipa koborko knairangskana. Gnigipa koborde ian chingni area-nikon na·simangna ra·baha. Da·o roro Assam a·doko mikkarang tipchanggija uanichi da·ona kingkingde antinirang batangpilaha ching Kokrajhar district-o mikkarang uani aro dingtang dingtang district-rangba. Bapchim daken mikkarang namgijaniko nikna gita man·engon, indake ong·engon da·o ching area-rangode indake chi platni tangdoanirangko nikna gita man·skaengaha. Jeba ong·china da·alde anga an·chiti na·simangna video clips-ko mesokatgen, saniba nokrangkode rikbaengaha. Aro saniba mo, saniba ian maibarangkode nokkode ripimna indaken maikan kosto ong·na gita nangengaha aro duk chakna nanggiparang nangengaha. Dingtang dingtang biaprangona re·ange dongna gita nangenga mo. Nok ripimnangde iarangna bilongen duk ong·chakandiba rasong gnang be·e ching area-rangode dingtangmancha da·o dipete mande mangmangde naljoke dongpaenga ine ripenga. Na·simang video clips-koba niangbo, anga adita iano mesokatna gita jotton ka·gen. Dakemung ripengrang da·alni video-rangsan, changsatai nisoani sakantikon mitelben aro re·bagipa video-ko niangskgenchim ong·ode channel-ko like aro subscribe ka·e donna gita man·gen. Jedakode na·a gital video-ko notification man·sona gita. Nisoani changsatai sakantikon mitelbe.